Tervist, et pole siin ammu mingit videot teinud, et olen siin juulikuus puhanud ja nüüd jälle uuesti uue hooga pihta hakanud, et mul siin selja taga on üks projekt, mida sai enne puhkusele minekut tehtud, et ta nüüd on tagasi siin, tegin õlivahetuse ainult, et see läheb nüüd reedel, läheb Lätti Hardcore Racingusse seadistamisse. Aga vaatame, millega siis tegemist on. Et siin on VRX STI. Eelmine suvi sai siin mootor tehtud, et Hardcore Racingus sai Glowstick tehtud blokile uued kolvid, värgid. Ja siin vahepeal olen pannud teise intercooleri. Omanik ise ostis, et ei tahtnud ette panna, vaid läks mingi parem variantsi ja kapoti jälle. Siis on väljalaske kollektor, on uus kollektorist ülesse turbosse tulev toru, on uus downpipe, on uus turbo, on uus ma täpselt mudeli jään vastuse võlgu, aga see on mingi USA toodang. Ja siin sellega seoses on ka uued raadiumi kütuselätid, uued pihustid, tiitsverki kütusefilter siin, element filter, et saab seda vahetada siin. Ja siis tegin kõik AN liitmikele kütusetrassi siit autopoolt alates, et põhjalune, see on originaal. Ja paagis omanik pani vist ka tiitsverki kütusepumba sinna. Kütuseregulaator on uus. Et see originaalsüsteem sai kõik minema visatud. Siin all jooksevad kõik AN voolikud. AN6 oli, kui ma ei eksi. Minema sai visatud ka need pöörklapid. Et siin on spetsiaalselt need flantsid tellitud. Ja ei mäletagi, kõvasti on tehtud siin, et Võrus üks mees seadistab seda, et siin ligemal ei olnud kedagi võtta. Ja see Võrumees siis läheb ka sinna Hardcore Racingu dünopinki Lätti, et teeb lõpseadistuse seal nüüd. Ega siin muud ei olegi. Loodame, et vastu peab, et siin tänava mingi seadistuse on vastu pidanud ilusti. Ja mootoriremondist on 10 000 möödas ka juba, et ta sõitis originaalseadega nii kaua. Praegu on ajutiselt mingid juhtmed asju siin lisaks, et detonatsiooni kuulata ja eraldi lairiba lambda pandud seadistaja jaoks. Võt, aga selle autoga rohkem polegi juttu, et vaatame siis veel, mis garaasis toimub. Et siin mootori nurgas on mul üks BMW M20 turbo, et siin on mootori komplekteerimine on pooleli veel, et lähevad uued kolvid, kepsud, nukuvill, blokk on puuritud ja unitud ja nii edasi, et selle panek on mul pooleli, sest mul on siin üks mootori vahetus pooleli, et siin on üks touran, millel oli vänt võll pooleks ja siis läks uus mootor. Siin on vaja veel paar väikest leket kõrvaldada, et siis on valmis see. Siin kõrval on siis mul ka enda VR6 mootor, mida pole jõudnud edasi teha. Ja siis on üks BMW N62. Et see on V8 mootor, ta on tagurpidi mul siin sellepärast, et siin on neliveolise karter küljes, et ma hakkasin seda vahetama, aga pean ka õlipumba ära vahetama, sest see õlifiltri asukoht jääb teise kohta tagaveolisel, et mul on need asjad tellitud kõik, lihtsalt oleks vaja nüüd õlipump puhtaks pesta, et see on Romulo õlipump. Uuti ei hakkan tellima, et see on selline katsetusprojekt, et V8 peaks jõudma lõpuks E46 kompakti vahele
ja peaks leidma, kes selle ära seadistab siis, et plaan on siis arvatavasti makseku aju panna, sest siin on probleem selles, et siin on nii nuka keeramised kui nuka tõusu keeramine, et tuleb valida selle järgi aju siis, et oleks piisavalt neid sisendeid ja väljundeid, et saaks toimima need asjad. Et Emu Blackil ei ole nii palju võimekust vist. Noh, teine asi oleks panna Emu Pro, et see nüüd mingi aeg tuli välja alles, aga sellega on see, et ootaks natukene, et siin on mingid lapse vead veel asjadel juures, et las ta praegu olla veel. Ja siis on mul siin üks 2.2 turbo, et kui ma selle M20 nüüd kokku jõuaksin, siis hakkaks seda tegema, et see peaks jõudma nüüd lõpuks ühe Audi kupee peale, et siin on vaja plokk puhtaks pesta ja ära komplekteerida lihtsalt. Kus juures see on mu vana S4 mootor, 2.2 turbo, et ma sõitsin sellega kiirendust mingi aeg ja nüüd on see rännanud uue omaniku kätte see mootor. Ja vaatasin lihtsalt sisse, kõik oli enam-vähem korras, et panen uute saalede asjadega kokku, et ja uued tugevamad kepsud lähevad. Ma sõitsin originaal kepsuga. Eestfildist räägin järgmine video, okay, et sellest ma täna ei räägi. Ja siin on nagu ikka üks ketivahetus pooleli, et üks A5 Sportback kolmene diisel, et siin on ketid juba vahetatud, et on vaja kast külge panna ja läheb auto peale tagasi. Ja põhimõtteliselt mul on ka töökoja koristus siin pooleli, et sa võitsin ühe laoruumi renti, et saaks üleliiks müra siit taustalt ära, et igasugused seisvad mootorid ja asjad, et need viib minema sinna, et jääkski ainult pooleli olevad projektide siis asjad, et midagi lisa asju ja alus ei oleks. Aga selleks korraks kõik, et äkki panen järgmine nädal siis uue video, et räägin uutest töödest, mis mul majas siin on hetkel. Võt, aga selleks korraks kõik, pane like ja subscribe ja võid mingi kommentaari ka jätta.